Тусӑмсем, юлташӑмсем, ман хыҫра ман юлташӑн Алин сӑн ӳкерчӗкӗ тата ун ҫинчен ҫырнӑ информаци. Пирӗн халӑхшӑн питӗ туслӑ ҫын пулса вӑл, манӑн ҫывӑх юлташ, аллӑрах вилсе выртрӗ. Вӑл пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗсемшӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ турӗ. Унӑн хӑйӗн музыка коллективӗччӗ. Вӑл ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче мӗн чухлӗ тӗрӗк халӑхӗ пулнӑ, ҫав кашни халӑхӑн юррине тӗпчесе, пӗлсе, юратса хӑйӗн коллективӗпе яланах юрлатчӗ, савӑнтаратчӗ пире. Шел пулин те вӑл ракпа чирлерӗ. Эпӗ ӗнтӗ ӑна Македонире курултайра курсан хӑраса ӳкнӗччӗ, шуралса кайнӑччӗ вӑл. Кайран хӗрӗ мӗн турӗ, кӑш пире курсан каларӗ, эп сире куртӑм та терӗ, халь чӗрӗлтӗм терӗ. Ун чухне ман сӑвӑ пекки те ҫуралнӑччӗ ӑна курсан. Эпӗ куртӑм, Али, эс каятӑн, эс каятӑн, Али, эс каян. Инҫетри Шупашкар чул ҫыранӗ ӗнтӗ курмӗ сана нихӑҫан. Астӑватна, Али, эс юрлаттӑн, 12 юман пӗрне касар-и, акӑ касрӗҫ иккен халь пӗрне, анчах мӗншӗн сана-ши Али? Кунта ӗнтӗ Алин Алине тӗрлӗ ҫӗрте кӑҫта кӑна пулман, пӗтӗм Европа, ҫӗр тавра вӑл тӗрӗк юррисене илсе ҫӳренӗ, пропаганда тунӑ. Ӑна ӗнтӗ нумай парнесем панӑ, нумайтарах парне панӑ ӗнтӗ музыка кӗвӗ инструменчӗсем. Вара ҫак ӗнтӗ МХП партинче тӗлӗнмелле вӑйлӑ пысӑк чаплӑ кунта ҫурт. Вот унӑн те куравӗ, Алине парнеленӗ куравсем. Унта вӑл чӑваш параппанӗ те пур тата ытти халӑх парнисем. Эпир ӗнтӗ халь ҫак тӗле ҫитсе Алине хамӑр ӑна юратнине пӗлтерес, систерес тесе пуҫ тайма килтӗмӗр. Тата май ҫитнӗ таран ӗнтӗ чӑвашсене ҫинчен каласа парас терӗмӗр. Алин ырӑ, ӑшӑ сӑнарӗ яланах пирӗн чӗрере пулӗ. Эп ӑна хам мӗн виличчен юратса пурӑнӑп тата хамӑн мӑнуксене, мӑнуксен мӑнукӗсене ун пирки каласа хӑварӑп паллах. Йывӑр тӑпру ҫӑмӑл пултӑрсан тусӑм. Тӑхӑрҫӑ тӑхӑр ҫулта тӗрӗк ҫамрӑкӗсен курултайӗ Шупашкарта пулнӑччӗ. Ун чухне ӗнтӗ эпир Петӗр Хусанкайӑн вилӗмсӗр сӑмахӗсене эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Пӗтӗм тӗрӗк ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн девизӗ пулса тӑчӗҫ. Вара ҫак Али кашни курултайрах трибуна ҫине тухса эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр тесе ҫав кӑшкӑрать питӗ хӑватлӑ. Кунта ӗнтӗ куратӑр тӗрлӗ музыка инструменчӗсем, выставка тунӑ. Вот лереле кайсан чӑваш параппанӗ пур, кунта вон якутсем парнеленисем кунта пур, тутарсен, пушкӑртсен, узбексен, кӑркӑссен, казахсен. Вӑл ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗсен юратнӑ ывӑлӗ пулса али. Пурте ӑна юрататчӗҫ. Вӑл кӑларчӗ темиҫе диск та. Унта тутар халӑх юррисем, уйгур халӑх юррисем, Крым тутарӗсен юррисем ҫав шутра вилӗмсӗр шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, ӑна пире юрататчӗ. Ҫав юрра та унта кӗртнӗ пирӗн чӑваш юрри те ытти пӗртӑван тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнса тӑрать унӑн пултарулӑхӗнче. Тӑванӑмӑрсем, тӗрӗссипе каласан, эпир МХП партин телеканалӗнче пултӑмӑр. Кунта ятне куратӑр Алп Тюрк. Вӑл ӗнтӗ чӑвашла Улӑп Тюрк пулать. Чӑнах та вӗсем тӗрӗксем улӑп пек хӑватлӑ халӑх. Нумай вӑхӑт хушши эсир пӗлетӗр ӗнтӗ вӑл Турци патшалӑхӗ ҫӗр чӑмӑрӗнчи тӗрӗк халӑхӗсен пӗртен-пӗр никама пӑхӑнман патшалӑхӗ пулса тӑнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл ытти тӗрӗк халӑхӗсемшӗн хальхи вӑхӑтра ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Халь ӗнтӗ Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Туркменистан, Азербайджан халӑхӗсем ирӗке тухрӗҫ тейӗпӗр, вӗсем те ӗнтӗ тивӗҫлӗн ҫӗр чӑмӑрӗнчи ытти халӑхсемпе пӗр танах сӳтсе яваҫҫӗ проблемӑсене ООНта та, ЮНЕСКОра та, ытти тӗнче шайӗнчи форумсенче те яланах пӗр танлӑ, пӗр саслӑ вӗсем. Пирӗн те ӗнтӗ шанас килет, кӑҫана пулсан эпир те чӑвашсем ҫӗр чӑмӑрӗнчи ытти халӑхсем пекех пӗр танлӑ, пӗр саслӑ пуласса. Эп шансах тӑратӑп, ухӑҫам пек вӑхӑт ҫитӗ. Хальлӗхе ӗнтӗ ҫак студире вӗсем паллӑ хӑйсен парти хыпарӗсене кӑна мар, тата Турци хыпарӗсене, ытти тӗрӗк халӑхӗсен хыпарӗсене, патшалӑх хыпарӗсене парса тӑраҫҫӗ тулли, никама пӑхӑнмасӑр паллах, патшалӑх куҫӗпе кӑна мар, хӑйӗн парти куҫӗпе пӑхса тӑрса питӗ кирлӗ, объективлӑ хыпарсем парса тӑраҫҫӗ. Тен, кӑҫан та пулсан пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсен хальлӗхе Сӑвар ТВ вӑл пӗчӗк кӑна-ха ӗнтӗ шутласан, анчах та пирӗн ӗмӗтсем пысӑк, тен, кӑҫан та пулин ҫакӑн пек пирӗн студи пулӗ, тен, тата чаплӑрах та пулӗ. Хальлӗхе пире ирӗк пачӗҫ шала кӗрсе курма, тен, эпӗ сӗтел хушшине ларса курӑп унта. Тешеккӳр, тавтапуҫ. Туганlar, тӑвансене, arkadaşlar, çok güzel студия. Teşekkür ederim. Tıkladığımızda tarih tarih geriye doğru gidebiliyoruz. Arhiv. Anladın? Tarih, история. Arşiv, arşiv. Arşiv. Hepsi geriye doğru. Böyle. Şu haberler geriye doğru. Хыбар. Evet. Haberler, haberler, Чувашла, хыбар. Хыбар? Хыбар. Хыбар. Aynen, haber, хыбар. Evet, aynen. Çuvaşça'da çok enteresan diğer Türk boylarından da şey olan yakın sözler var. Mesela anne sadece bizde var. Onlarda da anne. Evet. Anne, atte. Atte, baba. Atke dediği babaymış. Ne kadardır? Tengri din, Tengri din var, Çuvaşistan'da var. Ben Tengri din, Ortodoks din yok manra. Evet. Ben Tanrı diniyim. Ortodoks din, это düşman dini. Tanrı Evet. dini nasıl oluyor? Gök Tanrı var ya, Gök, Gök Tanrı Tanrı inancı. Yani gene tek Tanrı'ya inanç ama şey, Şeyimiz. hani bizim çok yıllar İslamiyet'le tanışmadan önce de tek Tanrı inancımız varmış ya. Tek Tanrı Çuvaşlar değil. şey ama Sibirya tarafı falan değil. Çuvaşlar Tataristan'ın üstü. Yani Altayran, Gun mu? Hunlar diyor. Hunların, Çuvaş- Hunların çocukları olduğunu söylüyor Şu Çuvaşlar. şeye gideceğim ha. Gelsene şey, Şahin. Macaristan'da Türk günü şey var Ağustos'ta. Ya Abi var ya o kurultay. Ona- yani- Bak biz kaç senedir kurultay yapıyoruz. şeylerini Onun seyrettim. gibi olmuyor. Yani Abi %18 Fotoğraflarını, %17 oy şeyler- aldılar adamlar ya. hayır bir de kurultay öyle yapılır ya. Ben gideceğim. Çok hoş yani. İnşallah. Bulgarya falan var. adına kurultay знаете? Vize al. Nasıl emeklilik üzerinden çok rahat vize alıyorum. Kurultay. Это очень Ben большой emeklilik kurultay. üzerinden alıyorum. Her yıl bir Два yıllık год. alıyorum. Kazakistan, Nasıl- два год. Nasıl Schengen emeklilik? vizesi al. Emeklilik Emeklilik işlemlerini Bulgarya. gösteriyorsun, emekli olduğunu falan Кто gösteriyorsun. проводит? МХП? Ha ben emekli olduğunu ispatladığın an Студент? Evet, Нет, evet, нет, tabii Турецкий. daha kolay alıyorsun. А, нет, русский. А. Vengriya, Ben yıllık vize alıyorum. Vengriya и Kazakistan. А. Tamam, beraber gidelim. Hem de şey yaparsın işte bir malzeme bulalım. Tabii canım. Şimdi bir de şey, oraya abi bu Çekim yaparız. ya. şeyi gönderiyorlar tamam mı? AKP'liler mehteri gönderiyorlar ama gidenlerin hepsi AKP zihniyetinde adamlar olduğu için bir birleşiklik bir şey olmuyor. Suvar TV. YouTube'da Suvar TV yazınca bunların şeyi çıkıyor abi. Ne yaptın bari internet şeyine alıştın mı Şahin? Alemine sanala alıştın mı? Yani teknolojiyle Şaban barışıyorum. Kılıç alıştıktan sonra rahat rahat Teknolojiyle barışıyorum ya. yapar. Evet değil mi? Suvar TV. Beyle değil mi? Subar. A. Suvar. Su var Beyle. böyle. Geçen şeye, Tek Rumeli TV'deydim. Onun canlı yayın konuyduk. Ahmet Koltek'le beraber. Bizim Aybola diye bir tane TV. kızımız var. Şey, o Balkan Türkleri. O da abi iyi yaptın dedi. İyi yapsın. tabii Юбилей. ya. Parтай. Партия юбилей. Nasyonal Parti'nin lideri. Başkanı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin karşısı. Bu. Attila Крest. Attila Крest. Atilla Bey. Evet. Atilla haçı diyor ona. Ha. Haç değil, Atilla zamanında Hristiyanlık yok. Ama haç gibi bir şey kullanılıyor. Amblemi o Atilla'nın şeyiymiş. Партия символика. Parti sembolü Atilla'nın haçıymış. Аталантармалли никӗсне тӗплентерсе хывса хӑварчӗ. Это Эдиль, когда приезжал. Türkçe yazmışlar o yüzden. İşte Ha, dedim ya TRT'ye TRT. vermişler. Ha, Çok güzel. Ben şimdi şey ayarladım onlara, bir program ayarladım. Bir yıl boyunca şey yapacaklar, oradan TRT'ye program gönderecekler. Haftalık.